painga. Ka taea. Ka taea. Āe, ko te ingoa o tēnei rākau ko te mānuka. Um, ka taea te kai, te, te inu i tēnei. Ana, ko ēnei o ngā hua, he pai mō ngā, he, ko tōna painga mō te, mō te maremare. Mēnā ka kai i ēnei, he pai mō te maremare. Um, i te wā māuiui ana te tangata, ka taea te kai, te ngaungau i ngā hua. Nā reira, mēnā kāore koe i mōhio tētahi karakia mō te kato i ngā rau, me pēnei te kupu, aroha mai e te rākau. Ne? Koina te kupu, aroha mai e te rākau. Ka taea te katoa i te, rā, i, i te rau. Kei te pai? Kei te pai. Hine kawakawa tēnei. Tōna painga mō ngā mea maha. Ka taea te, te kai, te inu, te tāpiri atu ki te, te kiri. Um, he maha ngā painga o tēnei uh, um, rongoa mō ngā pūkahukahu, mō te maremare. Ko tēnei rākau, ko tōna ingoa, ko te koromiko. Ana, ko te painga o tēnei um, rongoa mō te ngau puku. Mēnā kei te mamae tō puku, kei te tikotiko haere, ana, katohia tēnei wāhanga. Aroha mai rā i te rākau. Ana, koinei te wāhanga pai, ka taea te kai. Ah. Mm.